Ije Pons. Ije Pons. Who be that? Na you I dey call. Wetin happen? Wetin happen? Wetin? Wetin, wetin? Madam. Why you dey push me now? Wetin happen? Madam. Yeah. Wetin you talk? Which one be wetin I talk? Who be this mad person? Wetin you tell Agnes? Which one be wetin I tell Agnes? Wetin I tell Agnes? Wetin I tell Agnes na? Why you go tell Agnes say my husband no be the father of my pikin? Ah ah, that one na news. No be secret na, everybody know am. Na your husband get your first pikin. You see this your mouth? Wetin happen? Na him born am. You see this your Na him born am. You see this Na him born am. Na hey, if you touch my pikin, if you touch my pikin, I go You don fall the market wey I wan cook with my husband, abi? You don fall the market wey I go buy, wey I go use cook. You don scatter am, abi? You think say I no know? You be ashawo. No be your husband get your first pikin. You get three husband, four, five husband. You be ashawo. Better one, I go spread am. Na because I no tell her that one, I go tell everybody. I go spread am. Idiot. Shebi you don scatter the market, you don rest. Married woman, you dey waka from one man to another man. Make una dey hear am o, na ashawo. Ashawo. No be husband born your pikin. Even this. IJ, IJ, you like Na you I dey find. Na your house I dey waka dey go like this. Because of you, me and my husband we no chop yesterday night. You go suffer. Oh. So wetin you use me talk? See as her mouth You go pay for that food wey you make me throw away for that side. You go see am. Oh. Na because of your belle. See, no talk about my belle o. Na this belle o. See as she dey jump. Touch me na. Na this belle. Touch me na. You go Kirikiri. You go sleep. No touch me. You go sleep for Kirikiri. Touch me na. Thought of her pregnancy. You scatter my food because of you. We no chop. Who be this one? If you touch me, I go just give you ebo like this. You go die. I get belle o. Touch me na. Touch me. Touch me. I go naked you for here. I go naked you for here. I go naked you scatter everywhere. You go give me back my money. You go give me my money. You go give my money. Leave me. I go naked you for here. You go give me. No touch me o. No touch me. No touch me. Daddy, sorry, I didn't know it's you. Na that woman. Because of her, we no chop yesterday. Idiot. Husband snatcher. Idiot. Daddy, sorry, I don't know it's you. You sef dey come separate fight. You carry nylon. You no go keep your nylon before you come separate fight. Eh? Everything don pour now. Daddy, no vex. I don't know it's you. Oya, come help me now. Na that woman make us no eat yesterday. That's why I come to harass her small. No be say I fight her. Daddy, daddy. Na husband snatcher. The woman na husband snatcher. Dey snatch people husband. Na husband, you no hear am? You no dey updated o. Na husband snatcher. I don dey say sorry since na. Eh? Sorry. Just shut up. No tell me anything. Sorry, like say you no go do am again tomorrow. Daddy, I no go do it again. Sorry, like say you no go do am again tomorrow. I no go do am. Na she make us no eat yesterday na. Just go talk to her, nothing much. You go talk to her. But na you tell me this morning say your belle dey pain you. E dey pain me. Say you dey get body pain for waist. I dey get body pain for waist. Person wey dey get body pain dey go fight? No. So wetin make you go fight? But you wey dey come separate fight, why you no keep your nylon bag na? Dey carry nylon bag come separate fight. Na normal thing na. You dey craze. Where you dey go na? Eh? Come make I check the nylon. Be like say I go fit see dust the thing. We go manage and chop. It's very, very stupid, very stupid aboki. You see, na this thing dey make me sometimes I dey like stay on my own. Make person know say I insult am or insult me, so that if person insult me, I go know I go carry tackle that person. Wetin happen na? You and Shey you dey see that aboki? That idiot wey I no know how they carry smuggle am. If na he goat or she goat or cow or even potato wey they smuggle inside container, na so e enter this Lagos. Wetin happen? I don dey my own o. I dey my own with some guys. Wey be say na only me dey there o. For first, look me as small. Oh, my throat. I don't feel. Na wetin this idiot make me think say me as small. E just come where I dey, where me and people dey. E greet everybody. E reach my own turn. E no greet me. Na I go dey tell am say, "Come o, Adamu, you no see me?" He say no, he no see me. You no see me wey be say me and people dey, everybody, all of us there. E greet people, e no greet me. Na im make you dey shout, dey waka, dey come my shop like mad person, like dog wey don mad. I be Adamu wey you just dey come dey shout, dey shine eye, dey shout. Na me dey call mad person. So take am small small now. Well, na me you dey call mad person. Na mad person dey do like wetin you just do now. Na you dey mad now. Me and you, we dey mad. Na you really dey mad. No be you come my shop. Na you really dey mad. You dey call me mad person. I get belle o. I get belle o. For calm your husband down. Wey be say you see say your husband dey vex. You dey dey. Ijeku, una calm down. Ah, wetin happen na? Who be this one? Una calm down, dey quarrel na. Wetin dey worry this one? I no understand. From where to where? Wetin I do? Wetin I do bad? Carry your send down the rain gown, comot from here. You no dey hear English? Excuse from here. Na wow, na too God Comot for here. God forbid, na him go kill you too. Try be like pothole. Idiot. Small pin charger like. Animal. So wetin happen for here now? Ma use am quick. You just dey run. You know who keep am? Na you keep am. You too get bad manner. Daddy, you go stop this thing wey you dey do o. Ha. So person wey dey vex you no go fit use more quench him anger. I no dey give you. Give me make I. Say mommy. Give me mommy. Say mommy. Give me make I. Na because you say mommy o. You know say na that mommy dey burst my head. As I dey vex, you go say, my husband, use this one calm your temper. Which calm your temper? Na so they dey do something. You come dey fight me. Na me be Adamu. Abi wetin you call am sef? Wahala don show. Anything you do, they must complain. Anytime you enter, everywhere must scatter. Now which kind woman be this so? This kind love, this kind love. Ah. Enter. Hey. Oh. Wahala. Hey. Hey, you no come help me. Hey. Hey, hey, I don balance. I don balance. Wetin happen now? Wetin mean, wetin happen? I no understand. Na sleep you wan sleep? We never talk finish now. Na sleep I wan sleep now. I don tire. I suppose sleep. Haba now, which kind sleep be that? We still dey gist now. Gist for wetin? You no dey tire? We never talk finish now. And your friend sleep, say you dey still dey gist. No now, no now. The thing dey heavy me for chest. Make we gist am now. Make we gist wetin? We don talk everything for this life. We don talk how you see pants inside the yam and cereal stew. You don talk how goat talk for market square, how blind see today. Wetin again me and you wan talk? Never finish now. Eh? This one na. Leave am to reserve am tomorrow. No, na e dey heavy me for chest. Na Ozioma tell me o, na about her husband. Wetin do Ozioma? Ozioma give me gist. Make I tell you. He tell me say her husband give her infection. Staphylococcus. Hey! Wait, wait, wait. Na im make match am for ground. Na im make that guy dey scratch anytime wey I see am. You dey scratch? I don always see am dey scratch, scratch, scratch. Oh, see am now. You see am now. Anyway, hey! Na dem sabi. I don really sabi. Which one be na dem sabi? You dey spoil the gist now. Wetin happen now? Wake up now. Make we finish am now. Ah, abeg, I wan sleep. I dey wake up very early. I dey carry my oga go airport 6 a.m. If 6, 5 a.m. sef, I don comot from house. Stop now. But when you dey scratch, wetin you tell am anything? How you take scratch? But which kind sleep be this now? The gist sweet now. You never finish am now. Eh? Abeg, I dey work. I dey carry my oga go airport tomorrow. But when you see am dey scratch, wetin you talk? Sleep o. Ah, leave me make I sleep. Finish the talk now. How you go start talk, you no go finish am? Finish what you start o. Daddy. Daddy. I never sell market. I no know. Market no just dey this period. Eh? Honey, see, na she be this. Na dem. Eh?